अहनबा मक्तदा लाइनिंगथौ स्टोरी चैनल ना मियामबु इकोप नुना खुरुमजरी मयामगी मफमदा खुदोल तमजनबगिदमक्ता वाखलना मपुंग फाना सागलगा इजबा हॉरर अमदी mythology दा बेस तौबा स्टोरी अशिगी ममिंगदी चाइना दुगी चैथेंग वारी अशी हिंगलिबा अमदी लैखिद्रबा कनागसु मरी लैनजदे हौजिक मयामगी मफमदा खुदोल तमजरी चाइना दुगी चैथेंग नुमितो लाई हराउबगी अहोबा नुमितनी कोकलै खोइदुम वांगथोय मखोय अहुम निंगथेमगी युमदा लाई पुबगी हौबा लाकली कोकलैना इताव इताव हाइदुना कौरी खोंजेल अदु ताबदा निंगथेमगी ममा इवी हाइबी थोकलक्तुना हैमा इसासिंग लाकलीदना चंगो चंगो नतावगी कादा अशी हाइदुना निंगथेमगी कादा चंगलकले निंगथेमसु मके सेमदुना लैरमली खोइदुमना असोमदना थेंगले कौ लैरे नंगना सोमदा निंगाइदना के लैरे इबो नंगसिमा चसिलाओ मखोय मरिदु नुंगाइबा वारी कया सादुना लाइबुंग यौरकली अमरोमदना खुंगंग अशिगी इना कैराक खुल्लबी लौयाम साबी तौगेदा ngंबी राशटोन अमदी जुगिनगी नाइतोम पोक्सबी थादोय सनासु ममानबी लिगलाई अमदी पियाइनुगा लोइनना लाई इकौ खटपा येंगनबा लागली असुमना माइबा माइबी कया चंगदुना लाई इकौ खटपा लोइररे निंगथेमगा कोकलैगा लोइनना ममानबा सिंगदु मयुम माइकै तमना हलकपदा निंगथेमगी थमोइदा कना खंगदना लातुना थमलिबी थादोय सनागा थेंगनरे निंगथेम थादोय सना उबदा हराउबगी पनखै लैखिद्रे थादोय सनासु निंगथेमबु नुंगसिरिबनी फोंदोक्तबा ngамदबा खक्तनी लिगलाइना ता निंगथेम उदबा कुइरेदा करि हिंजांग चारके निंगथेम तादे थादोयसना येंगलिंगाई खोइदुमना खुनिंगना सुरई निंगथेम खंगी हा करि हाइबा लिगलाइना तुमदबा मी हौदोकपसे लुबने ता निंगथेम अशी हाइदुना नोकलि मखोय पुन्ना निंगथेम इकाइरप तौई असुम लाकपना थादोयसना होइगी लैकाई यौरकपदा मखोय नुपी अहुमदु चंखरे निंगथेम होइसु मागी मरुप सिंगलोइनदुना मयुम माइकै पांगना चटखरे असुमना हौखिबना नुमिदांगी मतम यौरकले भानु चाक थोंगबा लोइरदुना मपुरोइबा इबोहल अमदी माचा नुपा वांगथोय चाक चाननबा कौरकले असुमना चाबा लोइरबा मतुंग वांगथोयसु मखुट हामदुना मागी कादा चंखरे इवोहलना मामा इसा से पखंग फारे ngausenani seksina senoko sahidaba chakchayu thakaya saraklabadi mama nang ai phati hainu banuna ho soiro ye mama ai lobani isa se soiningai kaisu leite tauri si yengune hoise ngangna baga ngamponte ai changle ko asi haiduna ibohal magi kada changduna pothakre somdana banudo कोन फेंगना पोरोक सौरई मचा सिबु फरगना मामा आइबु फै हेक माहाइबा फत्रगना आइबु ngangbीबा सिबु करम्बा नुपानो असुमना कोन फेंगबा लोइरदुना भानु तुम्बा चंखरे असुमना हौखिबना अहिंगी मतम यौरकले इबोहल फमुंगदगी सटकुमथै कुमथदुना महाक्की लाई सानबगी पोचै अदु पुदुना मनिंगी वापन तमना लागले लाई सानबगी पोचे अदु मफम चाना थमलदुना इबोहलना अखाबा मिनो अमगा लोइनना असुमना हाइरई जोगिन राशितोन नखोय अनिगी नफमदा नखोंग कोंदुना अइना मतिंग खरदंग निखिबदा नखोयना अइगी इतेंग पांगलखिदे मदुना मरम ओइरगा नादुना लैरिबा अइगी इसानुपीना कनबा ngamdaduna ताइवंग थादोखिबनी अइना सुनंगी नचानुपी थादोय सनाबु मंगहनगनी अइना इसा काइनबगी खांगलिबा असुमना नखोसु खांगहनगनी इबोहलना बुत सानबा हौरकले असुमना लाइसोन तिनसोन कया तौरबा मतुंगदा तमथीबा ममाय सिट नालबा भूत अमा इबोहलगी ममांगदा लेपलरी इबोहल माइथोंगदो
momon nokli tamthiraba but aduna hanglai aibu kaubadi kari pami ibohalna waram pumba tamlaba matung Rasiton gi mayum maikai tamkhre thadoi shana nungai na tumlam badagi mikap khangthok thoklai thadoi shana do mapanda kana gumbi amana kauri bado taraduna thadoi shana mapandam ta thoklo ai pi ai nu ne wari sa se doi shana kanano kauri bado haina tari asumna taram badagi masado kanano khangning bana langtak naduna mapanda yengdati yenglege khanduna laten thaumai adu paiduna mapanda thorakli adubu kanashu leibagi samindi fangde thadoi shana chingnana imunglomda changlage tawrakpada masado ipang pangshin bagum tawrakli thadoi shana su imungda prap changsilaktuna thongdo gam launa thingjalli akiba saptra kaya tawrakli laimuduna thadoi gi yumgi akoibada law khongduna saptra tawri thadoi gi ibada marwal phawba thokidre kanna kaurakli thadoi shanabu akiba khonjel amada ngaihak tamnaram laba matungda tumina amuk laikhre thadoi shanasu asumna tumina laikhibadagi mahaksu tumthakre nongshu ngalakli Rasiton masabu haudoi adubu thadoi shana hogulakti mamana masa nomduna haudoklakpada thadoi shanagi masado kanna sagatuna leiramle Rasiton pakhatna mapuroiba juginda laktuna kaurakle jugin magi nupigi khonjel tabada macha nupigi kada prap changlai jugin mama kaidaurage adu kan laktuna kauridubo Rasiton ipa pakhatna maiba kaurucho haiduna juginda hairi juginna masagi tauriba fibamdu ubada mahaksu pakhat aduna amaibi kaminigi mayumda chenchachatkare jugindu prap lakpana amaibi kaminigi mayum yorakle kana laige ima kamini bo laitabro hanjin kaurabagi tungda amaibi kamini thoraktuna kaidaure jugin adukta hana ayuksida kakhalo pidasida phamu jugin ima ai phamleroi nasunu pithado shanado lai okna ribra kainoma ta hore amukta thuna chalusi kaminina asumna kumlai jugin nahak chalamlo ai thuna laklage juginna maga punna chatlasi hairi jugin gi mataududa nungaitraduna phare ngai hak leiramu asi haiduna imungda changkhre lai khuramnaba pochai sing adu loisanduna amaibi kamini ga loinana jugin gi mayum tamna lagle hiptuna leirambi thadoi shanado amaibi kamini gi khonjal tabada law kongduna kanna kappa haurakle amaibi kamini na yengba matamdata khangle kari matauno jugin yam thuna lai khuramnaba changadaraba pochang sing adu yam thuna langu natrabadi angang se ngau phaiduna chatkhiba tare wadu tabada Rasiton sut kapli juginna kaptuna leibagi matam natre mama lai khurambagi potlam chairam singse amukta hana langmina rukhishi madu hairaduna Rasiton amadi jugin lai khurambagi pochai sing adu thiduna langba loishinkhre amaibi kamini ibungo jugin taiden maton ahum longba amaga langthai maton ahumga thuna purau asi haiduna amaibi kamini adu mamit jejet ushinduna laitainaba haukhre asum laitainarak laba matung amaibi na hanglai he laimu thawai nangna karigidamak ahingba mida changlibano thadoi shana saptraga loinana mi makok chagani hairakle madu tabada Rasiton macha oijarabasu kiba faurakli amaibi kaminina asumna hairai he laimu ai leiringai adumna haibi yabra haidana asi haidana tairen maton ahum longba aduna hanjin kansile
khangba ngamdraba thadoi shanada law khongduna kaplagle amaibi kamini gi akanba laishonduna thawai du leiba ngamdraduna thokre thadoi shanado khanghaudana leimaida hai thaduna takre kamini karishu tawraroi aina soliba isingse nongmani di pithaklo adum phajaranida rasitona ima ngasi isada tawbiribase kananano amukta haibiramuba ima amaibi kaminina hoi hoi haiduna mamit ushanduna yengkiba matamdadi karasu uba ngamkidre amuba fijang taretna kupkibana karigidi uruni ibohal araiba amaiba amadi natte thabak shuba chakpani haidana chatkhraga sahi manga chopna maiba tamduna laklaba miyoiba amani madu maknani amaibi kaminina taraina udriba haujikti thadoi shana su gyan tarakle mama mapa amadi amaibi kamini manakta sangduna leiramnbada mama thadoi shanana asumna hanglai ima kari tawrabano haina thadoi shanagi mamana kaishu tawde haiduna khumi ima kamini amaibi shu mayumda hallage haiduna thokre juginna tanaduna angamba taret senja katli asumna tawduna amaibi kamini mayumda hankre adubu thadoi shanadi thokliba khudingmak loinamak kawkhrabani matamna asum hawkhibana chak chananaba matam yaurakle ive haivi amadi ningthem harau tayamna chak chaminari ningthemna ima aise thabak suba chatlage imagi mateng panglage ive haivina yade yade nahi mapung fana tamko ima sondriko haujikti imana isabu soidana thakani nungaina thamgani imana solaba matamda nangna abuk seba tawgadawni ningthemna ima ai karigumba amakhakta hangeba ima ive haibina hayo ibungo ningthemna ima babado matau karamna laikhidabano wafam sitarubada ive haibi maitu mathamoi puba ngamdraduna kablakli ningthemna mamagi mapi taithokpiri ive haibina imagi ningthem ngasidi ima lirage warise kana su khanghandana imana lotuna thamlakpa warini munna taro ningthem ashi haiduna ningthem gi mapa kamdona laikhidabano haibadu loinamak lirare ningthemda wadu tabada ningthem amadi ive haibi makhoi animak kaminari asumna sum haukibana